Iya. Siapa yang manggil? Wah, lu nipu gua lu. Hei! Baca, baca, baca. Kasus tentang percintaan seorang model cantik dengan pemain basket. Bukannya penculikan. Ci Linda, mohon maaf, ini Tuan Cheng Go-nya kemana nih? Tuan Cheng menghilang. Menghilang gimana? Seperti sulap gitu, tring begitu? Seorang pangeran yang baik hati. Selalu merasa berpikir bahwa kalian juga sentimping-sentimping dengan pakaian ini. Oh, mana mungkin kita gagah ya, Mur ya? Kita mah pembantu, si Mamur supir. Kalau kayak Tuan Darling mah beda. Berwibawa. Nggak apa-apa, kita sama-sama sentimping. Nggak salah Tuan Darling aja. Masa kita sederajat kan gak enak ya. Kita kan dikaji sama Tuan Darling. Iya. Tapi bukan saya loh yang ngomong Iya, ya. apa-apa. Jadi yang sentimping saya aja ya. Iya. Ya, betul ya. Silakan. Ikhlas? Ikhlas. Mohon maaf, sentimping. Om, ada tamu tuh, si Linda. Si Linda, udah datang, nunggu di ruang tamu apa di ruang UGD? Ya di ruang tamu lah. Dasar pangeran Sun Cingping. Saya memang pangeran Sencimping. Sencimping, Sencimping, Sencimping. Emang Sun Cingping apa ya? Iya kan? Kasus penculikan kembali terjadi. Kali ini korbannya adalah seorang pengusaha dari Cina yang bernama Aceng. Waduh, jangan-jangan itu yang diculik bosnya Om Diki. Mas Makmur, sini, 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 cepetan. Aduh, siapa lagi sih itu? Ini mau baca berita nih. Ada apa ya, Non? Wah, lihat deh, kayaknya bosnya Om Diki lagi sibuk diculik orang. Dengerin deh. Berita selengkapnya sedang menunggu tulisan dari seorang penulis kita yang bernama Bambang Seno dari Surabaya. Oh, kelamaan. Iya. Oh. Oh, kok nggak ada tulisannya ini, Non? Ya iya, emang kosong. Nih ada tulisannya. Bu. Pegang, Non. Mas itu dipanggil sama kameramen tuh, Mas. Iya. Siapa yang manggil? Wah, lu nipu gua lu. Hei! Baca, baca, baca. Kasus tentang percintaan seorang model cantik dengan pemain basket. Bukannya penculikan. Ci Linda, mohon maaf, ini Tuan Cheng Go-nya kemana nih? Tuan Cheng menghilang. Menghilang gimana? Seperti sulap gitu, tring begitu? Bukan. Tadi Tuan Cheng habis rapat dengan PT Citak. Tiba-tiba sudah waktunya pulang, Tuan Cheng menghilang. Ini lagi dicari dengan anak buah kita. Kalau nanti sudah ketemu langsung kita bawa ke sini. Waduh, kenapa bisa menghilang begitu ya? Ini anak-anaknya saja ditinggal. Oh, ini anak-anaknya Tuan Cheng. Kenalin, ini Ling Ling, ini Ling Lung, dan ini Ling Lang. Oh, hormat kepada putri-putri Cheng. Ni de saya dong, hao hao de yai, hao de se gen wo. Hai. Formatnya kayak tentara dong. Tentara. Oh, iya. Hai. Hormatnya nggak keren kayak di film-film kungfu dong. Kayak Wong Fei Hung? Iya. Siap. Ya Linda pulang yuk. Kenapa memang? Takut disuruh ke kebo. Ada kebo? Di mana ada kebo? Sampai berita ini diturunkan, keberadaan Aceng belum diketahui. Jika Anda mengetahui keberadaan Aceng, langsung segera melapor kepada pihak-pihak terkait. Jangan ragu-ragu. Om. Ada berita penculikan tuh. Pepatah Cina mengatakan dalam sebuah syair. Aduh, males juga nih baca berita kepotong sama orang ngobrol. Ngobrol dulu dah. Chao bu tao jing chao wei miao, yang artinya Seorang pelajar tugasnya adalah belajar. Kamu pelajar dan bukan penculik. Jadi belajarlah. Eh, dengerin dulu. Itu tuh yang diculik bosnya Om Diki. Masa sih? Ya, Mas, Mas, coba ulang lagi beritanya. Waduh, berita nggak bisa diulang-ulang, Mbak. Mirsa, berita tidak bisa diputar ulang atau di-replay. Yang jelas, pengusaha kaya asal Cina yang bernama Aceng kini sedang diculik, keberadaannya pun tidak diketahui. Percaya syukur, nggak percaya juga nggak apa-apa. Demikian berita terkini, saya Fajar Krisyanto, sampai jumpa dan selamat siang. Jalan kena ke sono. Si miskin menangis. Hidup meminta dan menangis. Eh, kagak lihat nih orang lagi latihan begini. Malah ngamen di sini. Ngamen sembarangan, ngamen jangan di sini. No, di sana no. Di sana udah, Om. Udah gimana ya kalau udah di sana sono? Ya masa saya dari sono langsung ke sono. Sini dulu lah urutannya. Bolak-balik saya capek. Pakai diurut ngamen. Iya. Muka lu tuh urut. Udah pokoknya kamu pergi deh. Ini tuh mau ada tamu besar datang. Gatel nih Om, kena ulet bulu kali ini saya nih. Wah, bawaan lahir kali borokannya. Kenapa sih Om? Buduk ya. Wah enggak ah. Barusan. Obatin aja buat obatin. Emang obatnya apaan Om? Ya, obat merah lah. Obat gatel. Emang harganya berapa Om? Cuman 10.000. Wah nggak ada kalau 10.000 saya. Oh, itu aja nggak punya. Eh, dong. Makasih Mur. Uang lagi apa? Ini. Uang. Iya. Oh. Tangannya mana sih? Makasih Om ya. Jadi ya itu aja Om. Nih. Ayo, Wow. Tapi tadi kan itu 10.000-nya 10.000 aku le. Ya, emang duit lu. Emang duitnya Repnaldi apa? Ayo, Wow. Wah, ya mau bagi dua dong. Kalau gini kan aku yang rugi. Eh, gua nggak nyuruh lu. Kamu nyuruh tadi, Mur, kasih. Ya kan yang salah lu, kenapa lu kasih? Oh iya. Om ngapain sih mondar-mandir gitu? Kamu ngagetin aja tiba-tiba muncul. Om lagi galau, ini lagi galau. Aduh, coba kamu bayangkan kalau sampai Tuan Cheng itu benar-benar diculik. Terus saya mau minjem modal besar dari mana coba? Ya modal kecil nggak apa-apa lah Om. Ya tapi kan yang ngasih modalnya juga Tuan Cheng. Kalau Tuan Chengnya diculik kayak begini kan repot. Ah, minta modal sama penculiknya aja. Siapa mendingan kamu nggak usah ngomong. Kalau kamu ngomong orang stres tambah stres. Papai itu kira-kira Tuan Chengnya datang dari sininya jam pira ya? Udahlah, saya nggak tahu. Saya lagi pusing ini, Bu. Aduh, papa itu ya gimana toh? Lah mau dapetnya modal yang gede banget sih, ya malah pusing tuh loh. Aduh, Mas Makmur, Om Diki itu lagi stres karena Tuan Cheng itu lagi diculik sama orang tadi kenal. Apa? Aduh, gawat ini namanya gawat, tidak bisa kayak gini terus toh. Mur. Iya Pak. Nggak usah mondar-mandir begitulah. Kenapa Pak ya? Ya panik-panik tapi nggak usah mondar-mandir. Karena pertama saya sudah ngelakuin tadi kayak begitu. Oh iya. Kedua juga kayak setrikaan. Mas ada setrikaan segede begini. Oh iya nggak ada ya. Nah, tapi di skenario tulisannya suruh mondar-mandir gitu. Shh, ada ribut. Tuan Darling, makanannya yang mau dikeluarin apa dulu? Iya. Mau capcay, mau puyung hai, atau apa dulu? Puyeng aja dulu. Saya kesini mau ngebahas itu. Aduh. Tuan Cheng itu sekarang kondisinya sedang diculik. Culik? Iya. Ya bebasin dong. Penculiknya akan bebasin kalau dapat tebusan. Nah, kalau begitu bagaimana kalau kita diculik aja biar dapat tebusan? Ayo. Bikin puyeng aja kamu. Ya kalau enggak, ditebus dong. Dan yang lebih bahayanya lagi nih, kalau sampai Tuan Cheng tidak ditebus, maka penculiknya tidak akan segan-segan melakukan hal-hal yang sangat berbahaya, Le. Wah, bahaya. Kalau Tuan Cheng sampai tidak ditebus, pasti nasib Tuan Cheng akan sampai di situ dan Tuan Cheng akan mati. Hah? Setelah Tuan Cheng mati, Tuan Cheng pasti akan menjadi vampir. Hah? Setelah jadi vampir, Tuan Cheng pasti akan datang ke rumah ini. Hah? Setelah datang ke rumah ini, Tuan Cheng pasti menggigit kita semua. Hah? Ayah, aduh. Lipu ketek oe, peulih-peulih pisan gelo ah. Aduh, rumah Pak Diki di mana lagi? Katanya sekitar sini, tapi di mana ya? Aduh, oe jadi bingung ini mah. Ah, Badan cilaka. gua udah nggak gatal-gatal, berarti gua bisa ngamen di rumah ini lagi nih. Kok cari siapa? Ah, oe teh cari rumahnya Pak Diki. You orang tahu nggak? Oh, rumah Pak Diki. Nah, rumah Pak Diki kalau nggak salah ini kok. Soalnya dulu saya pernah lihat ada orang nganterin undangan buat Pak Diki. Masuknya ke rumah ini. Eits! Aduh. Aduh, kena juga. Sorry atuh. Aduh, terima kasih.